الجبال كالعهن المنفوش. صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Nasaba pammase marajana Allah Ta'ala, natopada engka hadere ri onrong malebbi'e bolana Allah Ta'ala, de'gaga yakkattai sangadinna meloki pegau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang magaribi nasibawai berejama. Dan insya Allah kita lanjutkan dengan siparingngerangi agamana Allah Ta'ala. Mamuare'i pada attudung-attudungetta cinampe' iye, insya Allah bernilai ibadah di sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tudang-tudangki cinampe' purata massempajang mangaribi, insya Allah lettu matu issa, iye engkae bertahan sampai nanti isya, insya Allah pahalana iya to rilalongngi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada jellona to massempajang sunna 1000 rakaat antara mangaribi dengan isya, nako engka muki tudang-tudang ri lalenna masigi'e, maccurita tokkiga, matinro tokkiga, yang jelas kalau kita ada di dalam masjid, insya Allah nilainya itu matanre naiya to massempajang sunna 1000 rakaat. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya melo palettukekki sebagai papparengngerang lao idi maneng, lebbi-lebbi pa iye to mabbicara. Yang pertama adalah engka tu uwai mata iye weddingnge napeddei apinna ranaka. Nekiya de' iya manenna uwai matae, iya weddingngi papeddei apinna ranaka. Satu di antaranya adalah iya uwai matae wedding papeddei apinna ranaka. Pada saat Allah memanggil kita, nakko panni tauwe, narilleng patattigengngi uwai mata, karena kita mau ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuni sitetti mana, nakko rulle tetti uwai matatta untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu uwai matatta sitetti'e, insya Allah weddingngi napapeddei apinna ranaka. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, nakko engka melo rijama, jama-jama untuk menghadap kepada Allah. Apalagi nakko malani sajjada. Iya sajjadatta, itundukki, iyarega sujudki, mengingat kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kebetulan pada saat itu, karena tetti uwai matatta, iyatu sajjadae matu weddikki pattamaki lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Makanya, nasengngi anre gurutta makkeda, sebenarnya iyatu sujjadae, iya engkae ripake mangolo lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala, pada laona iyanatu kapping mabiccu'na suruga. Makanya biasa tu engka yangkalinga makkeda, napasisellei ko massempajang sunna'i, seumpamanya yolo massempajang sunna nappa soro ri buli, nappa la kiri, la kanan, itu tandanya bahwa itu akan menjadi saksi nanti ri esso ri Allahu Ta'ala. Nekia nakko sajjada, makanya itu anre gurutta, nakko engka sajjada mabaru, pole tokkiga ri tokoe, potoko sengka yareka pole ri Mekka, usahakan sebelum kita cuci iyaro pakeangnge, engkaki pake yolo menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Nasaba iyatu pakeangnge iya purae ripake mangolo ri arajanna Puang Allahu Ta'ala, itu akan menjadi saksi. Alena tu matu bantuki mangolo ri arajanna Puang Allahu Ta'ala. Iya tosi idi biasanna, nako engka waju barutta ripake, iyapa melo ripake nako meloi engka botting. Yarega makkeda engkapa acara. Nah, yang bagusnya itu, mangoloki yolo, minimal kita massempajang sunna mangolo lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala, supaya iyaro pakeatta engka ripake mabbarakkai lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala. Hadirin kaum muslimin berbahagia, makanya air mata de' wedding ricapa. Nasaba iyatu uwae mata sitetti'e untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah itu akan menjadi saksi dan akan mematikan api neraka ri esso ri munrinna Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, air mata yang bisa mematikan apinna neraka, iyanaritu uwae matanna tau tobae lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala. Yaseng itu makkada malebbi iyaro uwae matanna ulamae, nekia ri sesena Puang Allahu Ta'ala, matanre angke'na uwae matanna seddie rupa tau, iye engkae toba lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala, ningngerang maneng dosa-dosana Puang Allahu Ta'ala, iye engkae pura najama, menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, natettikengngi uwae mata, insya Allah malebbi iyatu tau bebbui dosa nennia toba lao ri arajanna Allahu Ta'ala, natettikengngi uwae mata daripada ulama natettiki uwae mata nekia nasaba sombong. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Allah Ta'ala, lalenna akorang malebbi, "Wa takunul jibalu kal ihnil manfush." Iyatu dosa-dosata iya engkae rijama, engkae ripigau, itobakeng lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala, akan terbang seperti kapas nairing angin nako engka muki toba lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala. Sedangkan Nabitta ijamin tama suruga, de'gaga dosana, pura lalosi bawang makkuloe, najamin Puang Allahu Ta'ala, na iyaro Nabitta de' nengka nalupai bacai minimal astagfirullahal azim wekka 100 sesso siwenni. Apalagi idi, idi rupa tauwe, umma'na Nabi Muhammad, de' nengka lalenna tassessoe, pasti mebbuki dosa. Makanya, anre gurutta, to accata, Makkeda nakko purako pale mita anu dosa, purako pale mita dosa, usahakanni mello toba lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala. Kammennaha gara-gara iya riangga entenna ribaca riaseng astagfirullah, na pada saat itu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima dosa-dosa, tobat-tobat yang pernah kita lakukan, yang dosa-dosa engkae bola itu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, air mata yang ketiga adalah air mata orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat keadaan di sekelilingnya, nasaba degaga power, degaga kekuatan untuk mamparangi seddi tau, seddi pemimpin, mebbu pelanggaran, mebbu ye dena sicocok agamae. Nakko itettikeng uwae mata untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu uwae matatta makkaro malebbi lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba idi to mabeccu'e, ye de'e gaga kekuatatta, de'gaga powerta, meloki mamparang iyaro to engkae mebbu kesalahan yang tidak sesuai dengan ajaran agama kita, apalagi kalau orang yang punya jabatan itu, na de' nulle pinrai, nasaba mate nanggalkanni kekuatannya, maka kita sebagai hamba yang kecil, hamba yang tidak punya kekuatan, bello wakki lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala. Kammenna gara-gara iya uwae matatta, naweddingngi iyaddampengeng dosata, terutama dosa-dosa yang mebbu iyaro pelanggaran. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang kedua yang saya ingin sampaikan, iyanaritu Puang Allahu Ta'ala engka tu malaikatna nautus setiap malam. Makanya, malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap malam itu akan dikunjungi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, nakko idi, nakko wenniwi, terutama lao massempajang tahajud, na kebetulan pada saat itu nacellengi malaikat'e, na malapor lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala, berarti kita beruntung karena pada saat malaikat mengunjungi kita, engkaki beribadah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil malaikatnya, "Wahai malaikat, pergilah satu tempat." Iyaro tauwe tempat'e engka to jokka mite makkada engka muiga beribadah, arega magi napegau sampai subuh nanti. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan malaikatnya, maka malaikat pergi. Naekiya iyaro malaikat kebetulanni lewat di depan babanna ranaka. Kebetulan iyaro lewatna koro tappa giling mitai, ternyata iyaro engkae aseng tercatat di dalam neraka itu orang yang selalu diagungkan. Orang yang selalu di makkeda makessing ibadahna. Sehingga malaikat kaget. Iyaro malaikat e mapperi-peri jokka ri onronna iyaro tauwe engkae asenna. Setibanya di tempat itu, ternyata orang motoi massempajang tahajud. Makkeda malaikat e, kok bisa ada namanya di dalam neraka? Nah, termasuk orang ini adalah ahli ibadah. Memang natagurni, nekia massempajang, sehingga malaikat itu menunggu sampai dia salam. Inappa napadang, "Wahai Tuhan, pajeni massempajang seandainya kita. Pajeni massempajang, pajeni moto tengah benni. Kenapa? Nengka yaseng lalenna neraka. Nah, kalau ada namamu di situ, otomatis pasti Anda masuk dalam neraka." Iya, iya tau. Aga nabaliang, dia tidak langsung marah, dia tidak langsung putus asa. Bahkan dia senyum dulu, baru najawab iya malaikae, makkada, "Wahai malaikat Allah, tennia metto tu iya makkada massempajangka meloka tama suruga. Bukan itu maksud dan tujuan saya bahwa massempajangka meloka tama suruga. Nekia nasaba parentana Puang Allahu Ta'ala, sehingga iya parenta kewajiban. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Seandainya bukan kewajiban, saya tidak laksanakan ini. Nekia nasaba kewajiban dan dia sunnah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka saya laksanakan perintah itu." Iyaro malaika'e takkajenna mangkalingai jawabanna siddi rupa tau. Magi nakke takkajenna? Nasaba tennia natajeng jawabanna. Seandainya ini makkeda paja bawang, nekia tennia jawabanna natajeng, ternyata itulah yang akan muncul. Sehingga malaikat itu meloi menghadap kepada Allah, melo nalapori sebelum dia subuh. Nekia sebelum dia subuh, labai yolonna babanna subuh. Giling. Yasenni kaget pada saat ia melihat namanya seorang fulan itu di neraka. Lebih kaget lagi melihat bahwa namanya itu pindah ke dalam surga. Sehingga malaikat itu bertanya, "Kira-kira apa? Apa penyebabnya sehingga ini tauwe tappalettei asenna ri babanna suruga? Dan kuangkani asenna di suruga, berarti otomatis dia masuk dalam surga." Hadirin kaum yang berbahagia, iya de'pa malapor lao ri arajanna Puang Allahu Ta'ala, lesu pemeng padangngi iyaro seddie rupa tau, iyaro seddie tau menghadap passempajang benni wennae. Pada saat dia sampai di depannya, kebetulan ni meloni tama subuh, nekia purani battauwe namassempajang sunna subuh siyolo, sehingga malaikat itu dia tidak langsung natanai. Dipaham tu makkeda, dua rakaat sempajang sunna yolona subuh. Iya matanai timbanganna lino dolla lise. Dua rakaat tau sebelum dia subuh. Makanya biasa tau ketemu kita tau terlambat massempajang sunna subuh. Kebetulan mungkin terlambat moto. Pas waktu di masigi, kami tahu, berarti tidak ada lagi namanya salat sunnah sebelum subuh. Ada itu sebenarnya. Biasa kita heran. Purana iyaro massempajang subuh, tappa tettosi massempajang sunnah. Nah, di dalam pengetahuan kita, makkeda de'gaga sempajang sunnah ko pura massempajang subuh tau, sibawa pura massempajang assara. Namagi naseng tau na massempajang sunnah subuh. Itu bertanda bahwa uppanna-uppanna idi seddie rupa tau, selama kita mengerjakan namanya sholat, selama kita mengerjakan namanya sholat sunnah sebelum subuh, nah kebetulan terlambat itu, nappalewekengngi agama, dessa tu namagaga massempajang sunnah, sudah-sudah sholat subuh. Itu sholat sunnah yang sudah kita selalu kerjakan sebelum subuh. Jadi aja taheran. Nakko engka massempajang sunnah purana subuh, iya tu tauwe berarti malama, matana, mai. Mabbeda tu nakko anu de'na makessing melo disampaikan tauwe sibawa anu de namaja, beda cara bukae. Nah, iyaro bukanna malaikat pada saat itu, ya, naita iyaro purae massempajang ceria, manyameng kininnawa. Kenapa? Nah, karena melo nasampaikan makkeda, "Wahai fulan, iye makkokkoe nasengnge, weddikko naseng bahagia, weddikko naseng ceria." Kenapa? Nasaba engkani asemmu naseng lette tama di babanna suruga, sudah ada namamu di situ. Anda bisa berbahagia. Otomatis bahwa kalau ada namamu di situ, insya Allah berarti akan dijamin Anda masuk dalam surga. Hadirin yang saya berbahagia, aga napoada iyaro tau passempajangnge, alhamdulillah. Artinya, engkana tu wedding yang boko, engkana tu wedding parennu atie, nasaba engkani asekku tama ri lalenna suruga. Hadirin kaum muslimin berbahagia. Nah, iyaro malaika'e melo ni lesu. Nekki natanaiyo, nasaba penasaranni. Idi tu rupa tau biasa penasaran, kada aga je passabarenna. Kenapa saya bisa ada nama saya di dalam neraka? Nah, sementara saya massempajang, de' nengka utettangi lima wettue, bahkan massempajang tahajud ka, massempajang duha ka. Apa penyebabnya sehingga ada nama saya di dalam neraka? Natanya malaikat, "Wahai malaikat Allah, meloka tanaiki, kira-kira aga passabarenna iyaro engkae asekku ri babanna ranaka? Aga penyebabnya?" Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira ini, nakko nobbiki punggawae. Na iyaro punggawae nobbirekki, biasanna tu kan makessippa pakeangngi, makessippa peneddingngi. Artinya kita sudah bangga. Nasaba engka rijama, iyaro jama-jamangnge, seumpamanya makessing to iya rekeng de, yang jelas pekerjaan kita sudah kerjakan. Nah, ko makkeda iyaro pekerjaan ta makessing nobbiki punggawae, pasti makkeda manyameng ati. Nekia nakko kebetulan itu pekerjaan tadi yang makessing tidak sesuai dengan gambar, apa kira-kira? Nah, itulah kunci dalam hati kita. Nasaba penasaran iya tauwe, aga nasaba sebenarnya engka sempurna. Hadirin kaum yang berbahagia, nabukkai catatanna iyaro malaika'e, buku loppona iyaro malaika'e, naitai, ternyata 28 tahun yang lewat, purako naseng massempajang subuh, puramo naseng massempajang subuh, lewuko ri sejjadammu. Tempomu lewu sujjadammu, engka labe tomatoatta yolota. Engka yaleng labe tomatoatta. Maksudna iyaro tomatoae, meloki nasuro. Ada pekerjaan yang mau kita kerjakan, meloki nasuro. De'ga nasaba kebetulan nitaki tomatoatta lewu, nasengngi rumah tinro, sehingga iyaro tomatoatta de' natedduki, de' napadakki, sehingga iyaro tomatoatta labe bawang. Hadirin kaum yang berbahagia. Nah, sementara Anda pada saat itu tidak tidur, lewu-lewu bawammi, makkapeddeng matatta, nekia de'to matinro. Iyanaro naseng passabarenna, nasaba mukalasianni tomatoammu, muanggai alemu makkada matinroko, na de'sa nanatinro, iyanaro naseng passabarenna, engka asemmu tama lalenna naraka. Hadirin kaum yang berbahagia, kira-kira lesu pikkiri-pikkiri alena. Kira-kira wekka siaga nasuro tomatoatta, aja nato matinro, maseddinni sabawa, nobbini tomatoatta wekka tellu biasa diperhatikan. Ya, maderri eloki nasuro tomatoatta, makkeda iyo, matuppi, engka ri kakakku, engka ri anrikku, dan lain sebagainya. Kira-kira berapa kali yang sudah dipanggil kita ke orang tua, na de' nengka diperdulikan, diperdulikan si dijawab si matu yang tidak sesuai dengan apa yang diinginkan orang tua kita. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lesu gere mappikkiri maneng, terutama iyaro to mabbicara, makkeda, kira-kira berapa dosa yang pernah kita lakukan kepada orang tua? Aja naje makkeda de dibali tomatoatta, de yangkalingi tomatoatta, na biasa ita makkokkoe ananae, ya, maderri nabali-bali tomatoanna, lenni matu pakketotanna tomatoanna, lettui iyaro jawabanna. Kira-kira dosa apa yang kita dapatkan itu apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak, de naddampengengngi dosata lao ri tomatoatta. Nasaba magi, nasaba de nulle moi baunna suruga apabila kita durhaka kepada orang tua. Ridallahu fi ridal walidaini wa sukhtullahu fi sukhtil walidaini. Jadi, nako melokko mitai marioi Puang Allahu Ta'ala, parioi yolo pammalinota ko lino, iyanaritu tomatoatta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir yang saya sampaikan, makkeda, ini tu anak burane, ini iyate pura keluargana. Sebenarnya ini tu burane, okkoi tu monro tomatoatta jaminanna tama lalenna suruga. Jadi, nako engka burane engka selalu naperhatikan kita matuanna, iya dua, yarega sudah meninggal, dia sudah selalu kirimkan pahala. Insya Allah, iyatu anana'e, iyatu seddie burane, iyatu jama-jamanna pasti napabbarakka Allah Ta'ala. Iya tosi idi makkunraie, nako engka nalakkaitta, iyatu idi makkunraie, suruga iyatu engkae melo riruntu, iyanatu okkoi lakkaitta. Uppanna-uppanna, nakko dibali-bali lakkaitta, apalagi naengka namatanre cedde jabatatta daripada lakkaitta, engka na hartata cedde daripada lakkaitta, biasa dibali-bali lakkaitta, insya Allah 1000 taunna de nulle mummoi baunna suruga. Hadirin kami yang berbahagia, olehnya itu, sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala nalai iya yasengnge taro tolona, we di maneng, marilah kita betul-betul patetti iro matatta untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian engka lalo menghargai tomatoatta, uppanna-uppanna, nako diparioi tomatoatta, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mario manyameng nennia.